Hadis tentang kebersihan 1. At-tahuru syatrul imani. Artinya, kebersihan itu adalah syarat iman. Hadis riwayat Imam Bukhari. Hadis tentang kebersihan 2. Kanat yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-yumna li tahurihi wa ta'amihi wa kanat yaduhul yusra li khalaihi wa ma kana min adha. Artinya, tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sebelah kanan untuk bersuci dan untuk makan, dan tangannya yang kiri untuk membersihkan kotoran dan apa saja yang kotor. Hadis riwayat Abu Dawud. Hadis tentang menghormati orang tua. An Abdillah bin Amrin radhiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Artinya, dari Abdillah bin Amr bin As radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, keridhaan Allah ada dalam keridhaan orang tua, dan kemurkaan Allah ada dalam kemurkaan orang tua. Hadis riwayat Imam Tirmidzi. Hadis salat tepat waktu. An Abdillah bin Mas'udin radhiyallahu anhu qala sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ilallahi qala as-salatu ala waqtiha qala thumma ayyu qala thumma birrul walidaini qala thumma ayyu qala al-jihadu fi sabilillahi. Artinya, dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, ia berkata, aku pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang amal apakah yang paling dicintai Allah. Beliau menjawab, salat pada waktunya. Ibnu Mas'ud berkata, lalu apa? Beliau menjawab, berbuat baik kepada orang tua. Ibnu Mas'ud berkata, lalu apa? Beliau menjawab, jihad di jalan Allah. Hadis riwayat Imam Bukhari, Muslim, An-Nasa'i, dan Imam Ahmad. Hadis salat berjamaah. An Ibni Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala salatul jama'ati afdalu min salatil fardhi bisab'in wa ishrina darajatan. Artinya, dari Ibnu Umar telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salat berjamaah itu
lebih utama daripada salat sendirian dengan 27 derajat. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis persaudaraan. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'dan. Artinya, seorang mukmin terhadap mukmin lainnya seperti bangunan, sebagian menguatkan bagian lainnya. Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis tentang niat. An Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Artinya, dari Umar bin Khattab, semoga Allah merahmatinya, ia berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya sah tidak suatu amal tergantung pada niatnya, dan sesungguhnya setiap orang memperoleh balasan atas apa yang diniatkan. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Hadis tentang silaturahmi. An Anasin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Artinya, dari Anas radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa saja yang ingin dilapangkan rizkinya dan dipanjangkan umurnya, maka hendaklah menghubungkan tali silaturahmi. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Hadis memuliakan tamu. An Abi Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Artinya, dari Abu Hurairah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka ucapkanlah yang baik atau diam. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka muliakanlah tetangganya. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka muliakanlah tamunya. Hadis riwayat Imam Muslim.
Hadis tentang menyayangi anak yatim. An Sahl bin Sa'din qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha, wa asyara bis sababati wal wusta wa farraja bainahuma. Artinya, dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, saya bersama orang yang memelihara anak yatim di dalam surga seperti ini. Beliau menunjukkan, mengisyaratkan dengan jari telunjuk dan jari tengah dan merenggangkan di antara keduanya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Hadis tentang takwa. An Abi Dzarrin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Artinya, dari Abu Dzar berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bertakwalah kepada Allah di mana saja kamu berada, dan iringilah perbuatan buruk dengan perbuatan baik, supaya perbuatan baik itu menghapusnya, dan pergaulilah manusia dengan akhlak yang baik. Hadis riwayat Imam Tirmidzi. Hadis tentang ciri-ciri orang munafik. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalathun, idza hadatsa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tu'mina khana. Artinya, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tanda-tanda orang munafik itu ada 3. Apabila berbicara, ia berdusta. Apabila berjanji, ia ingkar. Dan apabila dipercaya, ia khianat. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis tentang keutamaan memberi. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, al-yadul ulya khairun minal yadis sufla, fal yadul ulya hiyal munfiqatu, was sufla hiyas sailatu. Artinya, dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tangan di atas itu lebih baik daripada tangan di bawah. Adapun tangan di atas itu
ialah yang menafkahkan atau memberi, dan tangan di bawah ialah orang yang meminta. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Hadis tentang amal soleh. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min thalathin: shadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Artinya, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila anak Adam manusia meninggal dunia, maka terputuslah amalnya, kecuali 3 perkara, yaitu sedekah jariyah, ilmu yang bermanfaat, dan doa anak soleh untuk kedua orang tuanya. Hadis riwayat Imam Muslim.